Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everybody, how are you today? I hope you are in good condition every day and every time. Okay, we are meeting again in the English class. So today we will learn about it's cold in the winter. Okay, you can open your book, Gogo's book, Gogo's book, and you can find unit 3 about it's cold in the winter. Jadi kakak semua atau teman-teman semua bisa buka buku Gogonya terkait unit 3 yang mengenai it's cold in the winter. Oke. Di sini kita bakal belajar apa ya? But before we are going to our lesson, let's start by reciting basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Nah, sebelum kita masuk ke materi terbaru di unit 3, Ustazah mau mengulang materi minggu kemarin terkait do you have any bla bla bla. Nah, do you have any? Kira-kira reviewnya terkait apa ya? Yaudah yuk kita cek do you have any. Oke. Di sini sudah ada sebuah gambar dan ada emoticon. Kira-kira apa ya? Oke. I wanna ask you, do you have any hat? Do you have any hat? So you have to answer yes. Yes, I have some hats. Kok kenapa harus yes, Ustazah? Karena terdapat emoticon smile. Kalau smile itu menunjukkan kita itu punya gitu, sesuatu hal yang bahagia gitu. Ketika kita punya sesuatu pasti bahagia kan. Nah, nanti ketika kalian menemukan pertanyaan seperti ini, ada emoticon smile dan ada sebuah benda, ketika pertanyaannya do you have any hats atau do you have any bla bla bla, terus ada emoticon, maka kalian harus menjawabnya yes, I have some hats. Okay, so the next, do you have any socks? Do you have any socks? Okay, how about this picture? What is answer? Nah, you can see from the emoticon. Sad. Sad itu sedih, berarti menunjukkan kalian itu tidak memiliki benda tersebut atau tidak memiliki barang tersebut. So, when I ask you, do you have any socks? You have to answer, I don't have any socks. Okay, so how about this? Do you have any jacket? Please answer. Don't forget about the smile emoticon. Okay, congratulations for you to answer yes, I have some jackets. Gitu tuh. Selamat ya untuk kalian yang menjawab yes, I have some jackets. Okay, so the next, I think this is the last. How about this picture? Do you have any umbrellas? Do you have any umbrellas? Okay. Congratulations for you who answer I don't have any umbrellas. Okay, thank you. That's for review. Okay, so we will continue to the new material. Oke, kita masuk ke materi selanjutnya dan ini materi terbaru di unit 3. Jadi tolong perhatikan dengan baik-baik. Tadi di materi tadi judulnya di materi ketiga itu apa? It's cold in the winter. Ada yang tahu nggak winter itu kira-kira apa ya? Ya, betul. Terima kasih yang sudah menjawab. Jadi, kita ini akan belajar tentang weather dan season.
Apa sih bedanya? Nah, kita bahas ya nanti. Oke, yang pertama di gambar ini disebut dengan weather. Weather itu cuaca. Ada berapa cuaca sih yang biasa terjadi di dunia ini or in this world? Ada berapa sih? Okay, the first is sunny. Say it together, sunny. And the second, cloudy. The third, stormy, snowy, rainy, and windy. Okay, you have to call them by weather. Kalian harus memanggil ini semua dengan weather karena ini termasuk cuaca. Okay, let's say it together. Sunny, cloudy, stormy, snowy, rainy, windy. Okay, I'll give you 20 seconds to memorize about this picture. Oke, Ustazah kasih waktu 20 detik untuk menghafal nama-nama cuaca dari setiap gambar ini, karena setelah ini di slide ini bakal ada game juga. Oke, I count until now. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. The time is up. Okay, you have to remember about the weather. Okay, so how about this? Okay, how about this? Okay, congratulations for you who answer it's cloudy. Terima kasih banyak dan selamat untuk teman-teman yang sudah menjawab kalau ini adalah cloudy. Kira-kira apa ya cloudy? Kalau lihat dari gambarnya, awan yang berwarna abu ya. Biasanya kita sebut itu mendung gitu. Okay, and the next, how about this? Wow, it's so easy. Okay, what's your answer? Okay, congratulations for you who answer it's rainy. Ya, betul kakak, itu adalah rainy. Ya, you have to know what is rainy gitu. Kalian sudah tahu apa sih rainy itu? Bisa dilihat dari gambar ya, sudah jelas banget. Oke, selanjutnya. How about this? Wow. Awan meniup sesuatu. Oke, what is this? What is this? Oke. It is windy. Oke, congratulations for you who answer windy. Oke, bisa dilihat ya dari gambarnya. Windy itu apa sih kira-kira? Berangin, ya. Oke. How about this? It's so easy. Sunny. Okay, that's right, sunny. And how about this? Stormy. Stormy itu badai. Jadi tuh hujan iya, ada juga petir, terus ada gemuruh juga. Itu disebut stormy. Okay. And the last one, what is this? What is this? How about this? Snowy. Yeah, snowy. Okay, thank you so much for you all who answer one by one about the weather. Okay, so let's see. Okay, before we are talk too much about weather, I have a story. Same with the last lesson, we start our lesson with the story. Sama dengan pelajaran yang terakhir kemarin, kita memulainya dengan cerita. Karena kenapa? Kalau dengan cerita bisa memudahkan atau bisa mengingat apa sih yang bakal kita pelajari gitu. Oke. There are two men, ada dua laki-laki atau ada dua pria. The first is Fahri and the second is Awab. Okay. Fahri
calls Awab to talk important thing. Fahri menelpon Awab untuk membicarakan sesuatu hal yang penting. Kira-kira apa ya? Oke. Kring, kring, gitu kan. Oke. Assalamualaikum Awab. Can you help me? Gitu. Itu kata Fahri. And Awab say, dan Awab menjawab, Waalaikumsalam Fahri. Yes, I can. What can I do? Gitu. Kata Fahri, ya, saya bisa. Apa yang bisa aku lakukan? Atau apa yang bisa aku bantu? Gitu kan. And then Fahri say, I want to go to bookstore in this afternoon. Can you join me? Awab, yes, I can. But I think you have to wear jacket and bring umbrella. Wah, Awab bilang, yes, tentu aku bisa bantu gitu. Tapi aku pikir kamu harus pakai jaket dan bawa payung deh gitu. Ada apa ya? Kok tiba-tiba Awab memberitahu kepada Fahri buat pakai jaket dan bawa payung gitu. I don't have any umbrellas. Do you have any umbrellas? Wah, sorry. I miss S ya. Aduh maaf, Ustazah lupa nulis S. Umbrellas. Harusnya ya ada S di belakang A itu. Sorry ya. Oke. And Awab say, yes, I have. So, what's the weather like there? Oke. Fahri bilang, aku tidak punya beberapa payung gitu. Terus Fahri balik nanya ke Awab, kamu punya beberapa payung? Awab jawab, yes, I have some umbrellas. Gitu, man di sini saja singkat, yes, I have, gitu kan. So, what's the weather like there? Tiba-tiba Awab nanya, what's the weather like there? Oke. Nah, ini poin penting yang bakal kita bahas. Oke. Di situ Ustazah kasih warna merah ya. What's the weather like there? Kita bakal bahas di hari ini. Oke. It's cloudy. So, what do you wear? I wear hat and jacket. Kayak gitu. I wear hat and jacket. Kayak gitu. Nah, di sini ada it's cloudy and what do you wear? Ini juga ada I wear hat and jacket. Nah, ketika itu berwarna merah tulisannya, berarti itu suatu hal yang bakal kita bahas. Kayak gitu. Kata Fahri jawab, di sini mendung gitu kan. Terus kamu mau pakai apa? Gitu kan tadi Awab menyarankan Fahri untuk pakai jaket dan bawa payung. Fahri nanya balik ke Awab, terus kamu mau pakai apa? Atau kamu mau pakai baju apa gitu. Awab bilang aku mau pakai topi dan jaket gitu untuk melindungi dia dari hujan atau ketika biasanya kan kalau mendung itu pertanda akan turun hujan gitu ya, tapi belum tentu mendung itu bakal hujan. Makanya di sini Awab menyarankan untuk pakai jaket dan membawa payung. Jadi bersiap sebelum turun hujan kayak gitu. Sedia payung sebelum hujan. Kayak gitu ya. Kata Fahri, oke, thanks Wab. See you there. Wassalamualaikum. Oke, you're welcome. Waalaikumsalam. Bye. Gitu. Oke. Nah, tadi Fahri itu bertanya kepada Awab, what's the weather like there? There itu maksudnya di sana ya. Kalau ini pakai today, kenapa? Menunjukkan hari ini. Nah, today di sini menunjukkan hari ini. What's the weather like today? Cuaca hari ini tuh seperti apa sih? Kayak gitu kan. The weather today likes cloudy. The weather today likes cloudy. Kayak gitu. The weather today likes cloudy. Jadi ketika kakak ingin menanyakan tentang cuaca kepada teman,
atau kepada orang ketika kakak mau janjian atau mau pergi ke suatu tempat dan kakak tuh ngeri tiba-tiba hujan atau tiba-tiba panas atau tiba-tiba akan ada badai gitu kan, sebaiknya kakak tanya gitu, what's the weather like today, gitu, dan dijawab the weather likes atau the weather today likes cloudy, kayak gitu. Ini pertanyaan pertama. Terus misalkan kalau nanyanya kemarin gitu ya, kakak berarti bisa diganti today menjadi yesterday, kayak what's the weather like yesterday, kayak gitu. What's the weather like yesterday, tapi nggak mungkin kalau kakak nanya what's the weather like tomorrow gitu, karena kita nggak tahu besok itu cuaca seperti apa. Oke, terus ada pertanyaan yang kedua. Kalau ini pertanyaan yang lebih menanyakan, tunggu, kita sebelum dibahas artinya kita baca dulu ya. What is the weather like in cloudy gitu. Seperti apa sih kalau cuaca mendung itu, keadaannya tuh seperti apa, kayak gitu. Nah, kita jawabnya seperti ini. It is usually cool and windy, kayak gitu. Itu biasanya tuh dingin dan berangin gitu. Bener nggak? Kalau mendung tuh biasanya agak sejuk gitu kan, sejuk karena ada angin, kayak gitu. Nah, kalau kakak pengen tanya Sani juga boleh, berarti bertanyanya seperti ini, what is the weather like in Sani. Nah, Sani itu kan tadi ya yang ini nih, Sani itu yang matahari. Nah, biasanya seperti apa sih kalau cuaca Sani itu? Nah, kalian bisa jawab it is usually hot. Benar gak sih kalau cuaca sedang sunny atau matahari yang lagi bener-bener bersinar itu, cuaca itu biasanya lagi panas-panasnya, kayak gitu. Atau kalian pengen bertanya tentang rainy, berarti kalian tinggal ganti aja cloudy-nya menjadi rainy. What is the weather like in rainy? It is usually apa biasanya? Cool juga gitu ya. Cool. Cool itu biasanya dingin biasa aja. Kalau cold ada D-nya, COLD atau sorry, COLD, COLD itu tuh bener-bener dingin. Kalian tuh harus bener-bener pakai coat. Coat itu mantel yang bener-bener tebel kayak gitu. Kalau cool masih biasa, masih dinginnya masih bisa kita hadapi gitu. Tapi kalau udah pakai COLD atau cold itu bener-bener dingin gitu, kayak membeku kayak gitu. Oke, nah ini dia perbedaannya. Season and weather. Bedanya apa gitu. Kalau season itu ada 4. Season itu musim. Ada 4 musim. Ada winter, spring, summer, and autumn atau fall. Autumn itu bisa dikatakan fall gitu. Kalau weather, it's cloudy, it's sunny, it's windy, it's foggy, it's rainy, it's stormy, it's warm, it's cold gitu. Nah, ada yang baru nih, it's foggy. It's foggy itu kalau misalkan kalian datang ke puncak, banyak fog, banyak foggy, apa tuh kira-kira? Warnanya tuh abu. Kira-kira apa ya? Nah, thank you for someone who say kabut. Terima kasih buat teman-teman yang bilang kabut. Iya, foggy itu berkabut. Jadi cuacanya tuh lagi berkabut dan biasanya ini sering terjadi di daerah daratan tinggi ya. Kayak daerah puncak, kawah-kawah, kawah putih. Nah, itu biasanya it's foggy, seperti itu ya. Nah, bedanya season dan weather tuh seperti itu. Ingat, season itu ada 4, winter, spring, summer, and autumn. Weather itu banyak ya. Tapi yang biasa kita temui itu kayaknya ada it's cloudy, it's sunny, it's windy, it's rainy,
it's stormy gitu, tapi nggak apa-apa, ini buat pengetahuan. Ditambahkan ada it's foggy, it's warm, and it's cold. Nah, cold tadi tuh yang tadi Ustazah bilang cold, itu tuh bener dingin banget kayak gitu. Oke, I think that's all for today. I hope you can understand about my explanation. So don't forget to close our class by reciting Hamdalah together. Alhamdulillahirrabbilalamin. And don't forget, if you wanna ask me, please ask me by WhatsApp. Jadi kalau kalian masih belum paham terkait materi hari ini, bisa langsung hubungi Ustazah by WhatsApp ya. Oke, thank you. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.